Hallo, herzlich willkommen erst mal. Ich möchte euch ganz, ganz herzlich begrüßen bei uns im Landhotel. Ich bedanke mich dafür, dass ihr so zahlreich erschienen seid. Ich freue mich riesig. Wir sind ausverkauft. Das ist ein gutes Zeichen. Danke. Ja, es ist ein gutes Zeichen dafür, dass wir Ende Oktober, Anfang November, ich weiß es noch nicht ganz genau, auch wieder komplett öffnen werden für die Öffentlichkeit und wieder eine Anlaufstelle für die Braka und aus der Umgebung. Und darauf freuen wir uns. Und bevor ich jetzt die Bühne freigebe, möchte ich mich zuerst noch einmal bedanken. Nein, erstmal möchte ich mich vorab entschuldigen. Und zwar, es ist heute ein bisschen chaotisch gewesen. Wer uns kennt, weiß eigentlich, dass wir nicht so chaotisch sind im Service. Aber eine Bedienung ist eine Stunde, bevor wir angefangen haben zu arbeiten, ins Krankenhaus gekommen. Und deswegen mussten wir ein bisschen improvisieren. Und herzlichen Dank an meine Swoddy-Woddy-Familie, die eingesprungen ist. Dann möchte ich mich weiterhin bedanken, natürlich bei meinem Team. Ohne mein Team wäre ich gar nichts und ich wäre nicht heute da an der Stelle, wenn ich sie nicht hätte. Weil ihr wisst alle, was war. Und dann möchte ich mich bedanken bei Gabi, Gabi Laabs vom Bistro-Journal in Schwanewede. Sie macht es überhaupt erst möglich, dass Gordon diese Touren macht. Und ich danke dafür, dass ich ein Teil davon sein darf. Dann möchte ich mich, es dauert nur noch einen kleinen Moment. Dann möchte ich mich bei Andi bedanken für Sound und Licht. Dann möchte ich mich bei Andi und bei Damien bedanken, dass sie mir die Bühne so schön aufgebaut haben. Dann, wir werden heute live gefilmt von Jörg. Vielen Dank dafür. Und natürlich von Frank, Event-Fotografie. Vielen Dank. So, und ihr dürft feiern, ihr dürft tanzen, ihr dürft mitsingen, Background singen, was auch immer. Wenn ihr nicht genau wisst, was ihr singen sollt, achtet auf die Swoddy-Boddies. Und ich bedanke mich auch, dass aus allen Ecken jemand gekommen ist. Und where are the Dutchies? Magnois! Noch nicht? Okay, okay, gut. Aber jetzt ist alles genug gesagt. Und jetzt möchte ich gerne die Celebrations-Band auf die Bühne bitten. Mit einem großen Applaus. Okay. So, und jetzt möchte ich, dass ihr mit einem Riesenapplaus ihn begrüßt. The amazing Mr. Gordon Davis. Applaus Big Horseman, can't you hear me when I call? Big Horseman, can't you hear me when I call? Big Horseman, can't you hear me when I call? Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Applaus Let's throw it down for a minute God bless the day I found you I want to stay around you And so I'll beg you Let it be me Don't take this effort from one But if you must cling to someone Now and forever Let it be me Each time we meet love I find complete love Without your sweet love What will I be? So never leave me lonely Just tell me you will love me always And that you will embrace So let it be me Each time we meet love I find complete love Without your sweet love Without your sweet love What will I be? So never leave me lonely Tell me you love me only And that you always Let it be me And that you always Let it be me And that you always Let it be me What will I be And that you always Love you Love you And that you always Love you I've been here 10 years and I still know two German words. Dankeschön und scheißen. Dankeschön und scheißen. Dankeschön und scheißen. Bevor, I know the name is misery, better bevor'n, so don't you mess around with me. I never look for trouble, I never am, I don't take no orders from no kind of man. Bevor, I know the way I am, flush my phone, but if you don't start to rhyme, well don't you find I love to be cause I'm Bevor, I never name is misery, better bevor'n, so don't you mess around with me. You never start to rhyme, well don't you find I love to be cause I'm Bevor, I'm in the name is misery, better bevor'n, so don't you mess around with me. So don't you mess around with me. Thank you very much. Give it up for the celebrations. You're doing such an amazing job. Thank you very much. Anyone in love? Anyone in love here? Love? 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 Musik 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 I'm always alright, I love you Maybe I didn't treat you Quite as good as I should have Maybe I didn't love you Quite as old as I could have Maybe I didn't hold you All those lonely, lonely times And I guess I've never told you I'm so happy that you're mine That's it Thank you very much, thank you We're going to take you back to 1956 Well, Lordy, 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 Miss Claudia Can you sugar to me? Well, please don't accept me, baby I know it can't defeat me I feel like I'm drunk Cause I give, give all my money Yes, but you're just supposed to reach me right You leave me home every morning Don't come home too late at night I'm going to tell Tell my mama Lord, I swear to God What you've been doing to me I'm going to tell everybody That I'm in misery So now I'm fine Oh, my baby Girl, I won't be coming no more If the black's on it, darling Down the road I go So now I'm fine Oh, my baby Yeah, I won't be coming no more To my darling, darling Down the road I go Oh, my baby Oh, my baby Yeah, I won't be coming no more Oh, my baby Oh, my baby Oh, my baby Yeah, I won't be coming no more As I walk alone I wonder Untertitelung des ZDF, 2020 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 Ah, wir können einen Short Break, okay, und wir werden mit dir mit... Oh, nice. Sorry, ich kann es hier. Listen, I don't know how much you paid to come here... ...we're some other shows, yeah? If you paid a bit more, then we can do strippies. Some of you back there, just pissed off. Oh, okay. Let's go. And it's what it drives. Cause if there's one thing she don't need, there's another unreal thing to get home. Don't get home. People don't you understand. A child is a heavy hand. You're gonna be in there for your men someday. I'll take a look at you and me. I wish you blind to see. Do we simply turn our heads and look the other way? Will the world return? And hug a little boy with a rotten nose, please. In the street there's a golden rose in the ghetto. And it's not the first. So he starts to roam the streets at night. And I look at the stinking killers. And I finally get home. Then one night in desperation the young man breaks away. He buys a gun, steals a car, tries to run. But he don't get far. And he smiles. And he gets on the level of cries. With a cloud getting shrouded in the middle of your young man face-down. And I see the weather we're gonna have an edge on the gateway. To get home. Oh my god. Oh my god. Oh my god. And I mean it's the only way. Oh my god. Oh my god. And I'm gonna pull the gray cigar forward. I was born in another lady, my child was born In the ghetto In the ghetto And his mother cried Thank you all so much. Thank you. One more song. Thank you so much. You've been fantastic. Thank you. When no one else can understand me When everything I know is wrong You give me hope and consolation You give me strength to carry on And you're always there To lend a hand In everything I do That's a wonder A wonder I do And when you smile the water's brighter You touch my hand And I'm a king Your kiss to me Is worth a fortune Your love for me Is everything I guess I never know The reason why You love me As you do That's a wonder The wonder The wonder of you I guess I never know The reason why You love me The wonder As you do The wonder of you I guess I never know That's a wonder The wonder of you I guess I never know You've been a wonder The wonder of you Thank you so much. Thank you. Applaus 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 Untertitelung. BR 2018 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 Untertitelung. Untertitelung. BR 2018 ... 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